yang insya Allah akan dirilis dekat-dekat ini. Ose Lola bakal ngeluarin album di 2020. Doakan. Go, ini lagu judulnya Melodies. Doakan semoga lancar, tetapi doa. Yo, sikat now. Terima kasih kawan-kawan semua yang sudah datang. Enjoy Synchronize Fest hari terakhir. Bajai your spot. Stop! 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 St
Don't stop the melody. Terima kasih kepada boleh foto sebelum tutup? Saya boleh pakai itu fotonya? Boleh.